Galatians 6:2. In Pampango Bible, Galatia 6:2. Napapanyaw kayong mamusan, king pupusanan na ning metong at metong, king antikaniting paralan yu, at tuparan ing kautusan ng Kristo. Galatia 6:2. And in Tokpisin version or in Papua New Guinea language, Galatia 6:2. Yupela imaskarim, all heavy one pela, bilong na rapela, na inapim lo, bilong Christ olsen. Galatia 6:2. Thanks be to God po. Galatians 6:2 in King James Version. Bear ye one another's burdens, and so fulfill the law of Christ. Galatians 6:2. And in Tagalog Version, Galatia 6:2. Magdalahan kayo ng mga pasanin ng isa't isa, at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo. Galatia 6:2. Salamat po sa Diyos. Sometimes the love